श्रीमन्नारायणीयं चत्वारिंशन् दशकं पूतनामोक्षवर्णनं। तदनु नन्दममन्दशुभास्पदं नृपपुरीं करदानकृते गतं समवलोक्य जगाद भवत्पिता विदितकंससहायजनोद्यमः। तदनु नन्दम् amanda-shubhaaspadam, amanda-shubha-aaspodam, amanda-shubhaaspadam is a compound word, Bhas Mahapranaha. Nandamamanda-shubhaaspadam Nripapurim is a compound word. Karadana krite is a compound word. Nripapurim karadana krite, because of Sandhya Anuswara, changes to nga there. Gatam. Tadanu nandamamanda-shubhaaspadam Nripapurim karadana krite gatam. Samavalokya jagada bhavat pita is a compound word, Bhas Mahapranaha. Vidita kamsa sahaya jana udyamaha. Vidita kamsa sahaya janodyamaha is a compound word. Samavalokya jagada bhavat pita vidita kamsa sahaya janodyamaha. Tadanu nandamamanda-shubhaspadam nripapurim karadana krite gatam samavalokya jagada bhavat-pita vidita kamsa sahaya janodyamaha. Ayi sakhe tava balaka janma mam sukhayatedya nijatmaja janmavat इति भवत्पितृतां व्रजनायके समधिरोप्य शशंस तमादरात्। अयि सखे खास महाप्रणः तव बालकजन्म is a compound word. मां सुखयते खास महाप्रणः अद्य सुखयतेद्य because of sandhi. निज आत्मज निजात्मज जन्मवत् is a compound word. अयि सखे तव बालकजन्म मां सुखयतेद्य निजात्मज जन्मवत् इति भवत्पितृताम् is a compound word, Bhas महाप्रणः। व्रजनायके is a compound word. भवत्पितृतां व्रजनायके because of sandhi, anuswara changes to the nasal of va. समधिरोप्य धास महाप्रणः शशंस तम् आदरात् तमादरात् इति भवत्पितृतां व्रजनायके समधिरोप्य शशंस तमादरात्। अयि सखे तव बालकजन्म मां सुखयतेद्य निजात्मज जन्मवत् इति भवत्पितृतां व्रजनायके समधिरोप्य शशंस तमादरात्। इह च सन्त्यनिमित्तशतानि ते कटकसीम्नि ततो लघु गम्यताम् इति च तद्वचसा व्रजनायकः भवदपायभिया द्रुतमाययौ। इह च सन्ति अनिमित्तशतानि is a compound word. सन्त्यनिमित्तशतानि because of sandhi. ते कटकसीम्नि is a compound word. ततः becomes tato because of sandhi. लघु घास महाप्रणः गम्यताम्। इह च सन्त्यनिमित्तशतानि ते कटकसीम्नि ततो लघु गम्यताम् इति च तद्वचसा is a compound word. Tat vachasa becomes tadvachasa. Vrajanayakah is a compound word. Bhavadapaya bhiya, bhavat apaya bhiya, bhavadapaya bhiya is a compound word. Both bhasa mahapranaha. Drutam ayayau, drutamayayau iti cha tadvachasa vrajanayakah bhavadapaya bhiya drutamayayau. इह च सन्त्यनिमित्तशतानि ते कटकसीम्नि ततो लघुगम्यताम्। इति च तद्वचसा व्रजनायकः भवदपायभियाद्रुतमाययौ।